Meri Kirihimete me ngā mihi mō te tau hou. Malo lelei, kore pe tuku pe keimami ni ko ni talamonū atu pe kei mautolu me he timi e Drua. Ofa vei kemou ma ha Christmas fonu keresia mo manuia. Ofa ke fakaitavi kina mautolu he Ottawa, he ngaahi me'e koutou pe mo fai he lolotoga holiday. Ofa atu kei mautolu. Bula, Josefa Masiga oqo, vei tau na gauna oqo mo vakanuinui vinaka tu na siga sucu na loma ni yabaki oqo ena tawase ni yabaki. Vakabibi ga me Taveuni. Na. Merry Christmas to all our Drua vuvale. Hope to see you all next year supporting us at all our home games. Vinaka. Sa vakanuinui vinaka o yani na dua na siga ni sucu vinaka kei na awase ni yabaki vinaka vei keda kece na lewe i Viti, lewe ni vanua. Vakanuinui vinaka o yani noda veikorokoro, noda veivanua, noda veiyavu. Sa loloma o yani ni na noda vaa na loloma ni Kalou ena yabaki vou sa vakarau akia ma'a. Vakanuinui vinaka tu vei kemudou na Christmas o vua na veitacini ni Drua na kena kwata vinaka nikua. Merry Christmas and Happy New Year. Vinaka. Vinaka na gauna ni vakanuinui vinaka tu ya vei kemuni na lewe ni vanua o Viti ena marautaki ni siga ni sucu qai na tawase ni yabaki.